Шупашкарти 3-мӗш пуҫламӑш шкулта вӗренекенсемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Пӗлӳ ҫуртне вӑл парнесемпе ҫитрӗ, утса ҫӳремен шӑпӑрлансене депутат кӳмесемпе тивӗҫтерчӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫӳрекен шкул-садикре 132 ача вӗренет. Ҫурри ытла шкул ҫулӗнчи ачасем. Хальлӗхе вӗсен шкулта куҫса ҫӳреме пӗр кӳме кӑна пур. Ҫавӑнпа та кун пек парне аслӑрах шӑпӑрлансемшӗн уйрӑмах кирлӗ япала. Алена Аршинова ыр кӑмӑллӑ усламҫӑсем пулӑшнипе ачасем валли тепӗр 2 кӳме илсе килнӗ. Вӗсемпе усӑ курса япӑх утакан вӗренекенсене транспортран шкул патне ҫитме те, уҫӑлса ҫӳреме те май пулӗ.